Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нөөрүктээй нэһилиэгэр ааспыт күн, ааспыт Дьөһөгөй ыйын бэлиэтиир улахан тэрээһин буолла. Киһи уонна сылгы алтыһыыларын, төрүт кыыл норуокка суолтатын үрдэтэр тэрээһин үһүс төгүлүн ыытылынна. Бу туһунан Гульнара Лукманова кэпсиир. Кулун тутар ый Дьөһөгөй ыйа, бу ый сахаҕа дириҥ суолталаах. Аата дэтэринэн бу кэмҥэ Дьөһөгөй оҕото сыһыыга-хонууга сылдьан көҥүл төрүүр-ууһуур. Бу ыйга сылгыһыт идэлээх дьону өрө тутар ааттарын ааттыыр, уруйдуур-айхаллыыр кэм буолар. Тимофеевтар династиялара дьоруо сылгы утумун ылаарылар 120 сылы быһа ситими быспакка, билигин Эрэл диэн ааттаах аты Нөөрүктэйи нэһилиэгин тыа хаһаайыстыбатын специалиһа Семен Тимофеев иитэр. Бу сылгыттан билигин өрүү нар дьоруолаан сылдьар, төрүөҕүттэн саха сылгыта ыар мин тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһинигэр бу дьоруо сылгыны иитии утумнаан ылыыта сүрдээх элбэх үлэттэн таххар эбит. Мин 56 сааспар бу хаҥа иитэн таһаардым маманнык сылгыны. Онон сүрдээҕин диэн бэйэм аппар эрэнэбин, ол иһин эрэл диэн аттан Сылгыһыт диэн удьуор дьарык. Ханнык баҕарар нэһилиэккэ сылгыһыт удьуорун салҕыыр дьон аҕыйаҕа суохтар. Сылгы иитиитинэн өр сылларга дьарыктаммыт дьон маннык кэпсииллэр. 1960 сыллаахха Дмитриев Николай Алексеевич диэн ат баайааччы оҕонньорго бу сүүрүк соноҕосторо аҕалбыттарын айааһаан миинэн киниэхэ көмөлөһөн үлэлии сылдьыбытым. Бу сылгыларбытым олунньу ыйтан саҕалаан тиийэн сааскы сүүрүү уонна сайыҥҥы сүүрүүлэргэ кытта сылдьар этибит. Сыспай сиэллээх саха норуотугар мааныланар, ытыктанар. Онон бу тэрээһин кэлэр кэмнэргэ өссө да кэҥээн, өбүгэ үгэһин умнубакка, маннык үтүө дьарыктаах дьону кэлэр көлүөнэ ыччаттарга үөрэтэ-сырдата туруоҕа. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.